Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bungwe la Save the Children lati kukanika kwa boma kuyika chidwi pa maphunziro amanja kusokoneza ufulu wa ana aulumali osamva. Ndipo mu nkhani zina madotolo azitsamba apempha Malawi kuti adziyamba kaya apita kuchipatala asanapeze thandizo la umoyo kwa sing'anga. Tili ndizi ndi zina zambiri ngati mungathe tiyeni tikhale limodzi. Dziko la Malawi tsopano lili ndi mtsogoleri watsopano apita Mutharika amene alumbiritsidwa pamwambo umene wachitikira pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mutharika mukuyankhula kwawo achenjeza anthu amene amalowa mboma ndi cholinga chofuna kusakaza chuma kuti athana nawo. Isaac Salima anali konko. Mutharika adabwereranso pa bwalo la Kamuzu kumene adawalumbirisa mu chisankho chimene bwalo la milandu lidanena kuti sichidachitike cha chaka cha 2019 asadagonje pa chisankho chimene chidachitikanso mchaka cha 2020. Iwo adafika pa bwaloli chamateni koloko mmawa pamene adasogozedwa ndi galimoto zoperekeza mtsogoleri wa dziko kuchokera ku nyumba yawo kunyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Atsogoleri amipingo ndi amene adaloyambirira pamene adayini mwambo opempherera dziko lino. Kenako idali nthawi imene anthu ambiri amayembekezera pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansa adawalumbirisa. Iwo adasogozedwa kutsogolo ndi amuna awo a Joseph Ado Ansa pamene mkulu wa zamabwalo a milandu Alizini Zikamanda ndi amene adatsogolera mwambowu. Ndipo nthawi imene aliyense amayidikirira idafikanso pamene nthawi imati 6 minutes past 11 mawa Mutharika adapita kutsogolo kumene kudali akuluakulu amabwalo a za milandu atanyamula baibulo lawo ndipo adatenga mphindi zingapo akulumbira kutsogolera dziko lino pamene anthu ambiri amene adavala zovala zamakaka chipani cha DPP amene adakhamukira ku bwaloli adazazidwa ndi chimwemwe. Professor Arthur Peter Mutharika do solemnly swear and truly perform position high post of the President of Malawi, so help me God. Congratulations, Your Excellency. Ndipo mizinga yokwana 21 adayiriza kunja kwa bwaloli kusonyeza ulemu pamene maboma akusinthana mphamvu. Uku kuti asilikali a Malawi Defense Force akuguba perete pa bwaloli. Mawu awo Ansa pamene amadzutsa mtsogoleri wa dziko lino Mutharika. Ansa adati ndokondwa kuti chisankho chimene chachitika m'dziko muno chidali chabata. Iwo adati mtsogoleri amene wasankhidwayu Mutharika ndi mtsogoleri amene ali ndi chidwi chofuna kutumikira dziko lino komanso amaonesa chidwi chakuti anthu ali ndi chakudya chokwanira komanso kulimbana ndi nkhani zakatangale. Kenako idali nthawi ya Mutharika kuti ayankhule kwa anthuwa ndipo adachita izi imene nthawi imati 24 minutes to 1 pamene adapita kutsogolo ndipo poyamba adayamba ndi kusangalala kuti chipani cha DPP chabwereranso mboma. Lero tafika. Mukuyankhula kwawo kwa mphindi zokwana 22 Mutharika adati dziko lino zinthu zisintha ndipo anthu ayembekezere kuti pa nthawiyo pakhoza kukhala ziganizo zina zimene zingakhale zopweteka. Iwo adati boma lawo silisekerera kwa anthu amene amalowa mboma ndi cholinga chofuna kusakaza chuma cha Malawi. Mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe Emmerson Mnangagwa komanso wa dziko la Mozambique Daniel Chapo adasogolera nthumwi zina zochokera m'mayiko akunja pamene atsogoleri opuma dziko muno Joyce Banda komanso Abakili Muhoozi adali nawonso pamwambowu amene adakhalapo achiwiri kwa atsogoleri a dziko monga Akhumbo Kachali Akasimu Chilumpha komanso amene akuchoka pa mpando Michael Usi nawonso adali nawo pamwambowu. Ndipo anthu ochuluka anakumana pa sukulu ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu kuti aonere mwambo okhazikitsa apita Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Anthu omwe anabwera kudzaonera mwambowu amachemerera makamaka mayina a Mutharika komanso achiwiri awo a Jane Ansa akatchulidwa. Ena amayimba nawo nyimbo kuvina ngati mmene zimachitikira ku stadium ya Kamuzu kumene kunali mwambo wolumbiritsawu. Ahmad Hussein kuchokera ku Lero Masasa anayamika boma kamba kuonetsetsa kuti anthu akuchigawo chakumpoto aonera mwambowu kudzera mu sinema. Choyambirira kwambiri chimene ine ndapanga nacho chidwi ndi chinthu chimene mwatiyikira apachi. Chimene ichi kunoko sitinayambepo tachionapo ndiye chimenecho chatisangalatsa kwambiri. Amartha Musa kuchokera ku Zolozolo anapempha Mutharika kuti agwire ntchito
yokonzanso chuma cha dziko lino, ponena kuti pakadali pano chumachi sichikuthandiza anthu akumudzi. Amusa anena kuti Mutharika akonzenso vuto lokhudza njala, komanso kuonetsetsa kuna kuti amayi ndi otetezedwa ku nkhanza zosiyanasiyana. Tikufuna kuti adadi ife tizikhala momasuka, tizidya 1 zinthu zisike mtengo, 2 chakudya chizipezeka. Mawu ake pomwe amalumbira Mutharika alonjeza Amalawi kuna kuti zinthu mdziko muno zisintha kupita mbali yabwino. Mutharika ndi mtsogoleri wa dziko lino wa namba 7 ndipo watenga udindo kuchokera kwa Lazarus IKWERA a chipani cha Malawi Congress. Bungwe la Banda Water Board lati likuchirimika kukonza vuto la kusiyasiya kwa madzi limene makasitomala ake akhala kudandaula kwa sabata zingapo tsopano mu mzinda wa Blantyre. Yemwe amayankhulira bungweri a Evelyn Khonje wati vutoli linadza chifukwa chakuti zina mwa zipangizo zokopera madzi kumalo osungira madzi anyambadwe chichiri ndi kanjedza zokhudzidwa ndi vuto lakuchepa kwa mphamvu ya magetsi. Apa Khonje ati iyo limodzi ndi bungwe la Eskom akonza kale vuto la magetsi ndipo anthu asadandaulenso chifukwa nthawi ina iliyonse vutoli litha. Kwa sabata zingapo tsopano anthu okhala m'madera monga Chireka, Mudi ndi Chichiri akhala kudandaula ndi kusiyasiya kwa madzi, ndipo pena a Banda Water Board akhala kugawa madzi pogwiritsa ntchito galimoto zogawa madzi m'maderawa. Bungwe la Malawi Blood Transfusion Service MBTS layamikira banki ya Reserve chifukwa chopereka matenti 4 othandizira pa ntchito yosonkhanitsa magazi. Poyankhula pamwambo opereka katunduyu wapampando wa MBTS Elizabeth Gondwe wati matentiwa athandizira vuto lomwe bungweri lakhala likumana nalo kwa nthawi yayitali makamaka nthawi ya mvula. Rebecca Chimjeka Matemba wadza zambiri mu ripoti ili. Gondwe ati matentiwa athandiza kuti ntchito zosonkhanitsa magazi zichitika bwinobwino komanso mopanda kusokonezedwa ndi nyengo makamaka ya mvula. Mawu ake mlembi ku banki yayikulu ya Reserve Boston Market Banda ati thandizoli ndi chidwi cha bankiyo kuthandiza Amalawi popeza anthu ndiwo maziko achuma. Matenti amenewa anayi amene tapereka ku bungwe limene la Blood Transfusion Malawi Blood Transfusion Service chifukwa chona kuti iwowa amagwira ntchito yotamandika yopulumutsa miyoyo, kani mwana wotadwala malungo, kandi mayi akubereka mwana ndiye wataya magazi ambiri, kandi mnyamata achita zakabasa wachita ngozi ataya magazi, osewa akuthandizidwa ndi gulu limene la Malawi Blood Transfusion. Koma anthu ambiri samalidziwa koma akugwira ntchito yotamandika. Ndipo oyankhulira bungwe lomwe limatolera magazi mdziko muno Janet Karonda wati bungwe lawo likufuna kupititsa patsogolo nkhani yotolera magazi. Zitithandizira kwambiri ku MBTS mu activities athu amene timapanga m'madera osiyanasiyana amene timapangira panja. Matenti amene wawo ndithu tizigwirisira ntchito ngati maklinika athu apanja amene tizitengera magazi. Mnthawi zambiri timakhala tikuvutika kukhala dzuwa lambiri kapena mvula imene mapezeka kuti mwina tikupanga khanso maklinika aja chifukwa chonena kuti nyengo sili bwino. Ndipo anthu omwe amapereka magazi adzipereka malo otetezedwa makamaka kukafika nthawi ya dzinja. Bungwe la Save the Children lati kukanika kwa boma kuyika chidwi pa maphunziro amanja kusokoneza ufulu wa ana aulumali osamva mdziko muno. Akuluakulu a bungweri pamodzi ndi Malawi National Association of the Deaf MANAD anena izi pamwambo wokumbukira za maphunziro amanja omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Banda mdera la TA Mtukumula mboma la Nchewu. Malingana ndi mkulu yemwe amachita kafukufuku wa zachiyankhulo cha manja ku bungwe la MANAD Ameria Nkhwalala, pale atsikana atatu aulumali osamva omwe chilungamo chidavuta kuti achipeze kamba kavuto la chiyankhulo cha manja. Iyo akufotokoza zambiri kumvera kudzera kwa atolankhani athu. Kukumbukira za ufulu wanthu wa sign language. Izi timachita kuti anthu onse azikhala ndi ufulu ndithu, azikhala omasuka osangalala
so tsiku ili ndi special kwa ifeyo chifukwa ku nkhani ya communication imakhala yophweka kwambiri ngati tikulimbikitsa ku nkhani imeneyi kuti mwina makoloso awo akhoza kukhala olimbikitsika akakumana nawo azilimbikitsika akakhala ndi ana mwina amene ali ndi ulumali wakumvawu asamazitenge zachibwanayi koma kuti akhoza kumaonanso tsogolo la anawo akamakula. So kumbali yathu ife ngati amanadi ndi Save the Children timapanga kuna kuti talimbikitse ana kuyambira anakali ana kuti adziwe sign language kuti imakhala ya simple kwambiri akamayamba kuti mwana uja makhala anakali wang'ono. Mawu ake mkulu ona za anthu aulumali ku bungwe la Save the Children Ansagas Mwase wati nkofunika kuti chiyankhulo chamanja chikhale m'mabuku ofunika msukulu. Mavuto amene taonako ngati bungwe lathu choyamba ndi nkhani yokhudzana ndi maphunziro. Ana ambiri amene amagwiritsa ntchito chiyankhulo chamanja amene ndi ulumali wakumva akulephera kupeza maphunziro awo moyenerera kamba kona kuti akamapita ku sukulu kumakhala sukuluzo zilibe aphunzitsi amene ndi ukadaulo othandizira ana amaulumali awoyankhula chiyankhulo chamanja. Komanso akapita pa sukulu kumapezeka ndi ana anzawo a sukulu kutha kuti alumikize nawo ndi ana aja kumakhala kovuta chifukwa ana ajaso alibenso kuthekera polankhulana ndi chiyankhulo chamanja. Vuto linanso limene talipezako ndionera kuti ana amene ali ndi ulumali wakumva ndi kulankhula ali pa chiopsezo chakugwiridwa komanso kuchititsidwa nkhanza zosiyanasiyana chifukwa kumakhala kuti kuthekera potiwo akagwirira atha kukuwa kumakhala kulibe komanso kuti alumikize ndi anthu ena kuti awathandize zimakhala zovuta. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Bwanji tililise nkhanizi zikangotha izi. Pitiriza nkhani zathu, unduna wa zamaphunziro a primary komanso sekondale wadzudzula mchitidwe wa makolo ena omatsekera ana aulumali mu nyumba malo mwapititsa usukulu. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo a Arnold Kaira wanena izi pa sukulu ya primary ya James mboma la Dowa pamene bungwe la Development Aid from People to People DAP limakhazikitsa ndondomeko ya Building a Brighter Future for Girls and Children with Disabilities. Zambiri mulipoti ili la Emmanuel Simpokolwe lomwe akuwerenga Malenga Chienda. Hold my hand, I need to prosper. Give me all necessary education. I may hold your hand in future. DAP yakhazikitsa ndondomekoyi ndi thandizo lochoka ku unduna woona zamayiko akunja mdziko la Finland kudzera mu UFF Finland. Malingana ndi Akaira, mwana aliyense akuyenera kupita ku sukulu osatengera ulumali wake. Mwana wina aliyense akhale ndi kuthekera kuti aphunzire nawo ka ndi olumala ka si olumala makamaka ana atsikana komanso ana amene ali ndi ulumali osiyanasiyana kuti nawonso akathe kulandira maphunziro apamwamba m'malawi muno. Ife ngati aunduna oyang'ana maphunziro aku primary komanso ku secondary tikusimikiza kuti zimene zachitika lero ndi zamphamvu kwambiri popitisa patsogolo maphunziro komanso tifuna tialimbikise makolo komanso mizi yonse kuti itengepo gawo pobweretsa wana ku sukulu chifukwa upangiri umenewo sutheka ngati wana sakubwera. Ndipo mkulu oona za mapulogalamu ku DAP Malawi a Ernest Mulapula wati bungwe lake ladzipereka kugwirana manja ndi boma pofuna kuonetsetsa kuti ana aulumali akupita ku sukulu. Ndiye ndi cholinga cha DAP kufuna kuonetsetsa zoti kuti tigwirane manja limodzi ndi boma la Malawi popereka maupangiri kapena kuti maluso kwa aziphunzitsi ama primary schools kuti athe kukhala aziphunzitsi othekera kuti atha kuphunzitsa momveka bwinobwino ana onse amene amakhala mklasi kuphatikizaponso ana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Izizi zithandiza kuti ana aja azikhala ndi chidwi chosasira pa njira maphunziro awo. Ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zinayi ikuchitika pamutu wokuti kuchotsa zotchinjiriza potukula maphunziro a ana aulumali ndi udindo wa aliyense. Madotolo azitsamba pansi pa bungwe lawo la Traditional Healers Research and Counseling Association apempha Malawi kuti adziyamba kaya apita kuchipatala asanakapeze thandizo la zaumoyo kwa asing'anga. Mkulu wa bungwe la asing'anga a Collins Kaonga akuti asing'anga alibe zipangizo zopimira anthu zamakono ngati zoyezera magazi ndi matenda ena akuti
adzipereka zomwe zimapezeka ku chipatala kokha. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Akaonga amayankhula izi ku Mzuzu pomwe bungwe lawo limapereka ripoti ku komiti yona za HIV ku Mzuzu mmene agwirira ntchito zawo, kuphatikizapo ripoti loonetsa mmene agwisa ntchito chuma. Iwo anena kuti bungwe lawo lugwira ntchito ndi akuluakulu a zaumoyo kumpoto kwa boma la mzimba poonetsetsa kwena kuti asing'anga akuthandiza anthu kupewa kachirombo ka HIV komanso zina zomwe asing'anga angachite zosavomerezeka ndi azaumoyo. Choyambirira ayenera kuti ayambe amutumiza ku chipatala za boma kapena zimene zili za mission zovomerezeka ndi boma kuti akayezese ngati ali ndi kachirombo ka HIV kapena ayi. Cholinga akachoka kumeneko ndi pamene angathe kupitiriza kumuthandiza kuti tilimbikise kuti anthu akhale otetezeka kapena ayambe mankhwala ngati ampeza ali ndi kachirombo kapena apitirize kulandira chithandizo chifukwa choti ampeza kuti alibe matenda. Iwo kenakati nzokhumudwitsa kwena kuti asing'anga ena afala m'matauni ndi m'mizinda yosiyanasiyana mdziko muno omwe akumangogulitsa mankhwala awo pena paliponse mosatsata ukhondo zomwe akuti zipeka chiopsezo kwa anthu omwe amagula mankhwala awa. Mkulu ona za matenda a AIDS ku khonsolo ya Mzuzu Augustine Gama anayamika asing'anga awa kamba kogwira ntchito ndi khonsolo poonetsetsa kwena kuti mu mzindawu muli asing'anga ovomerezeka komanso omwe akuti akuthandiza polimbana ndi kachirombo ka HIV. Agama kenaka anagwirizana ndi Akaonga kwena kuti khonsolo ya Mzuzu ipeze njira zoti asing'anga omwe akugulitsa mankhwala awo m'malo osavomerezeka mu mzindawu apeze malo abwino wogulitsira mankhwala awo. Tikudziwa pali asing'anga ena amene anabwera ndithu kukanso anapasidwa malo mukafika ngati kumusika ku Central Market misika yambiri mutaoni mulumbeza kuti ali mabenchi awo amene anabwera kusapempha koma ena ndi aja nawonso angorowera chipwirikiti chongo yala paliponse maroda amene tikapempha kuti abwere kusapempha mulongosoka kuti apasidwe malo abwino. Bungwe la asing'anga mdziko muno la Traditional Healers Research and Counseling Association lini mamembala opitirira 4,500 ndipo ambiri mwa iwo ali kuchigawo chakumpoto. Bungwe la Seed Global Health latsindika kufunika kopereka maphunziro kwa anthu ogwira ntchito za umoyo ngati njira imodzi yokhala ndi nzika za matupi angwiro. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Apacharo Machere ayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa anamwino omwe amaliza maphunziro ophunzitsana mwino. Gift Sitima wadza zambiri mlipoti ili omwe akuwerenga Daniel Zimba. Amachere ati anamwino omwe amaliza maphunzirowa athandizira anamwino omwe sanamalize sukulu kudziwa kagwiridwe ka ntchito kuphatikizapo pa zomwe amaphunzira mkalasi. Maziphunzitsa athu amene ali ku makoleji ndi ochepa. Inde akwaphunzitsa ma students amene wawa ku university kuwapatsa upangiro omwe akuyenerera or knowledge imene akuyenerera kuti adziwe. Komano akabwera ku chipatala ndizovuta kuti aphunzitsa aja angakwanitse kuyendera student wina aliyense ku department imene akupanga ma practicals awo kuti awaphunzitse kuti skill iyi azipanga bwanji. Ndipo ma preceptors amene apanga graduate lero amene azitithandizira kwambiri ku Queen Elizabeth Central Hospital kuwapatsa upangiro umene anthu amene akubwera kuzaphunzira ku Queen Elizabeth Central Hospital nero kuti ma students amene abwera kuzaphunzira ku Queen Elizabeth Central Hospital. Amorini Majamanda ndi mmodzi wa aphunzitsi pa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences. Tikaphunzitsa ma student aja ku institution ku heart theory amene kaso kuti aphunzire mmene angagwirire ntchito ichi pa ma patient. Manisa jamkhata kudziwa ntchito yawo imene angathandizire odwala komano kuti angamuthandize bwanji ophunzira amene afuna akhale nurse kuti athe kudziwa zinthu zichabwinobwino so timapasa upangiri kuti azitha kuthandiza ma student acha kapena kuti ma trainee kuti adziwe zinthu zichabwinobwino ataphunzira mklasi komanso kuti athandiza ma patient bwanji agwirisa ntchito zipangizo bwanji kuti cholinga chake
tuluse maneso okupya bwino kuti anali mklasi alongosoka komanso ku wodi kuja aphunziranso molongosoka. Mmodzi wa omwe alandira masetifiketiwa a Daphne Malemba ati maphunzirowa alimbikitsa kupulumutsa miyoyo ya ana mzipatala. Maphunziro amenewa apindula kwambiri chifukwa chokuti angakhala anthu ena akaona ndi chidwi chimene chikuchitika m'maphunziro amenewa akhala okhala interested kuti abwere aphunzire nawo. In so doing tikhala kuti tikupulumutsa miyoyo ya ana ambiri at large. Komanso zithandiza kuchepetsa chiwerengero cha ana omwalira muzipatala zathu ku Malawi kuno. Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences yasula anamwino 38 apa chipatala cha Queen Elizabeth Central ndi thandizo lochokera ku Seed Global Health. Kampani ya Castel Malawi yapereka thandizo lokwana 30 million kwacha pomanga zimbudzi ziwiri pa sukulu ya primary ya Namalimwe ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pamwambo otsekulira zimbudzizi, mkulu ona za anthu ogwira ntchito ku Castel Malawi a Gloria Zimba ati iwo achita izi ngati njira imodzi yothandizira dera lawo la Ndirande komwe kuli kampani ya Castel. Tapanga ntchito imeneyi chifukwa choti tinapemphedwa ndi a school committee amene anatilembera kalata nthawi ya namomwe anaononga matoilet amene analipo pamalo pano andi nthawi imene amatiuza kuti skulu iyi ndi ana opitirira 1000 nde mungoganiza pamalo poti pali ana skulu opitirira 1000 ana aja kukhala opanda matoilet. The management yathu kuzera mwa managing director athu Mr. Toma Reno anaganiza kuti ndichabwino kuti tibwere tizamange matoilet amenewo. Timu yathu ya projects ma engineer athu anabwera kuzapanga survey komanso ndikupanga identify amaconsultants amene anabwera kuzagwira ntchito imeneyi. Ntchito yagwirika kwa miyezi almost 5 imene agwira ntchito imeneyi. Ndipo tapanga spend pafupifupi 30 million tapanga spend tapanga matoilet anyamata tamanganso matoilet satsikana. Mmodzi mwa ana apa sukulu ya Namalimwe Alex Mwamadi wati ndokondwa ndi thandizoli. Taya Cyclone Fred zinali zinthu zovuta kuti anthu tilowe matoilet chifukwa matoilet ambiri adaonongeka ngati mmene mukuonera mawawa adaonongeka. Lezi kachusa chiwerengero cha anthu amalowa matoilet zomwe zimapangisa kuti anthu ambiri azijomba ku sukulu zinthu zambiri chifukwa chipanda Castel kubweresera matoilet anyowani palibe chomwe chinakachitika chomwe chinakatha apa pane paso autilimbikitsa be maphunziro athu kuti nafenso tizathandiziso ena komanso tikwathokoza Castel chifukwa cha chipemeno akachitisa nthawi. Ndi nkhani imeneyo tafikanso kumapeto kwa nkhani za. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.